Okay, entonces, language explorers, vamos a ver más palabras en inglés. So, vamos a ver los verbos de o para el cabello. De cabello. So, to style your hair, en una forma, en una manera, específico, to style. So, para peinar tu cabello. Peinar, to style. Peinar. And to have a haircut. So, cortarse el pelo. Cortarse. Here we are. These then. Cortarse el pelo. Muy bien. And to tie your hair back. Bring it all together. Tie it back. So we could say, para atar tu cabello hacia atrás. Atrás, behind. Atrás, behind. Detrás, behind. Detrás de. Very good. Very good. And to shave, afeitar. Afeitar. Let's have a look. Oh, here we are. Afeitar. Yeah. Well, generalmente necesito afeitar. Generally, I need to shave. Afeitar. Pero más tarde. But later. Pero más tarde. But later. And para crecer tu cabello. To grow your hair. Para crecer mi barba. Yes. Para hacer crecer tu cabello. Crecer, to grow. Crecer. Grow. Very good. So, hair, verbs, actions. To style. Style your hair. To have a hair cut. Cut. To tie your hair back. To shave. To grow your hair. Crecer, grow. Grow your hair. Okay, why? Entonces, tú puedes seguirme en YouTube, Facebook y Telegram. Y también puedes encontrarme en Udemy, porque tengo más clases de inglés ahí para ti. Pero vamos a continuar explorando.